Enw I ydy Nikole Roberts. Dwi'n codi pwysau yn broffesiynol am Tîm Cymru a Tîm GB. Nes I cychwyn codi pwysau pan oeddwn i'n 14, dwi'n meddwl. O'n I ddim eisiau gwneud gymnastig dim mwy. Mae ymateb pobl yn ddoniol pob tro. Dych chi'n rhy bach I wneud codi pwysau, dych chi angen bwyta mwy. Dwi ddim, dwi'n bwyta lot, oce? Nes I dechrau cystadlu yn 2021. Ia, nes I wneud cystadleuaeth cyntaf fi ar-lein achos Covid, a wedyn straight away nes I qualifio am Youth World Championship. Cystadleuaeth cyntaf mewn person fi oedd World Championships yn Saudi Arabia. Ia, oedd hwnna di roi fire in my belly I cario ymlaen. Dwi ddim yn gallu gwneud dim byd half. Dwi'n gorfod rhoi popeth I mewn I rhywbeth. Yn y safle hwn, ydych chi'n gorfod bod yn obsessed. Does na ddim lot o pobl o GB sydd yn ennill medals international. Uchafbwynt fy nghyrfa ydy ennill medal yn European Championships yn 2024. Mae ennill medals yn always gret. Dwi'n cadw medalau fi yn bocs dan gwely fi. Dyn nhw ddim yr vibe ar y wal, dwi'n misio nhw ar wal fi. Dwi'n wrthi yn treinio am yr Gemau'r Gymanwlad rwan, a maen nhw mond yn digwydd pob 4 mlynedd. Qualification event cyntaf yn India. Da ni mond yn cael 2 chance I gael yr total. Oedd I yn India yn cystadlu. Qualifio cyntaf am yr Gemau'r Gymanwlad. Cystadleuaeth really important. O'n i'n neud clean and jerk ac oedd o ddim yn mynd yn gret. Nes I torri fy rectus femoris tendon yn 2 llefydd. Ar ôl brifo fy hyn, doedd I ddim yn actually gwybod nes I brifo fy hyn. O'n i'n meddwl ella bach o dehydration a cramp, ond diwrnod wedyn, do'n I ddim yn gallu cerdded, doedd I ddim yn gallu codi coes fi fyny. Mynd adra, gael MRI, a wedyn oedd physio fama di deud wrtho fi, ia, mae di torri, sori. Oedd I kind of fel, oh, yes. O'n I angen bach o brec. Ar ôl ychydig o wythnosau, o'n I bach yn drist. 6 mis o dim codi pwysau, oedd hwnna'n really anodd. Watched pawb arall yn treinio I mynd i'r games a dwi ddim yn gallu treinio, oedd o'n mor anodd. Dyma'r cystadleuaeth dwi eisiau gwneud sy'n dechrau codi pwysau. Rwan dwi'n just really excited I train a mynd i'r games. Yeah, she's back, baby. Efo Road to Recovery, mae llawer o pobl di bod yn helpu fi. Dwi mor lwcus bod dwi ar World Class Programme funded by UK Sport. Dyna sut dwi'n gael treinio fama a gael gyd o'r help. Arbenigedd fi yn codi pwysau ydy'r snatch, a wedyn mae rai pobl yn well yn neud clean and jerk. Mae'n mwy technical, mae gennym fi mobility really da. Dyma'r snatch, dwi'n mynd I torri fo lawr mewn rhannau gwahanol. So, yn cyntaf, da ni'n dechrau fama, troed yr un fath a sgwyddau, a wedyn fel hyn. A wedyn, da ni'n mynd I thama, sgwyddau dros y bar, a wedyn mid-thigh. A wedyn, da ni dropio mewn i'r gwaelod a sefyll I fyny. A dyna'r snatch. So os dwi'n mynd I ennill comp, dwi'n mynd I ennill fo o'r rhifau dwi'n neud yn snatch compared to clean and jerk. Ers I fi weld chdi diwetha, dwi wedi cael anaf arall. Nes I mynd ar training camp I Madrid. A wedyn nes I brifo fy hyn eto ar dydd un a training camp. O'n I bach fel, di o ddim di digwydd eto. Nes I aros yn Madrid am 1 wythnos, dod adra a deud wrth physio fi, dwi'n meddwl dwi really angen sgan achos mae rhywbeth ddim yn iawn. Tro dweithaf nes I gael grade 2C, rectus femoris te, a wedyn tro yma mae o'n gyrraedd 3C. So lot waith a mae hip flexor fi yn basically hangio ffwrdd really bad. Oedd calon fi di just torri, oedd European Championships fel 4 wythnos. Oedd hwnna yr
qualifier olaf i'r Games a do'n i ddim yn gallu mynd. O'n i'n crio yn gwely bob dydd am fel 3 wythnos. Nes i really stryglo. Do'n i ddim yn gwybod beth oedd yr injury yma yn meddwl i fi a future fi yn codi pwysau. Dwi'n cofio siarad i loads o specialists gwahanol. Oedd nhw gyd yn rhoi opinions gwahanol i fi. So o'n i'n teimlo really confused. Nath un surgeon deud mae o'n meddwl mynd am medal yn yr Games a just really trio a treinio ac fydd o yn rhoi tendon fi nôl ar basically ar ôl y Games os mae'n dod i ffwrdd. I gyrraedd y Games, oedd pawb yn Tîm Cymru yn gorfod bod yn 8 uchaf ar yr rankings Commonwealth. Pan nes i cystadlu yn India blwyddyn diwethaf, oedd fi'n 7th ar y rankings. O'n i'n just gorfod aros i weld os oedd rhywun arall yn pwysio fi lawr y rankings. Somehow, nath o mond pwysio fi lawr i 8, a wedyn o'n i'n gorfod aros i Codi Pwysau Cymru nominatio fi i Tîm Cymru, a wedyn mae Tîm Cymru yn decidio os dwi'n gallu mynd neu ddim, ac nath nhw decidio o'n nhw eisiau sendio fi i'r Games, so oedd hwnna'n gret. O'n i just yn gwely ar dydd Sadwrn yn pyjamas fi. O'n i'n meddwl oedd o'n butt dial neu rhywbeth achos dwi'n ffonio ar dydd Sadwrn. Codi Pwysau Cymru oedd o'n deud wrtho fi dwi wedi qualifio. Ar y dydd pan dwi'n competio yn y Games, dwi'n meddwl dwi'n just gorfod dim meddwl am dim byd, dim meddwl am anodd fi, just cymryd loads o painkillers, loads o caffeine a just really trio fy gorau. Dwi wedi derbyn bod dwi'n mynd i brifo fy hun eto. Mae'r chances yn really uchel. Dwi'n mewn bach o situation awkward achos dwi'n gweithio hefo S&C coach fi ac physio fi yn fama yng Nghaerdydd a wedyn mae gen i fi coach fi yn Nottingham. Mae coach fi a fi isio mynd am medal. Dwi yn gallu dal wneud total i ennill medal, ond mae'n rhoi corff fi yn lot o risk, basically. Di physio a S&C coach fi pwy dwi'n gweithio efo bob dydd. Dwi ddim wedi deud wrthyn nhw eto. Surprise! Mae'r Games yn mond yn digwydd pob 4 mlynedd, so dwi'n just mynd i pwysio fy corff i'r limits a dwi'n mynd am medal, ac os dwi ddim yn ennill medal, dwi ddim, ond at least I'm trying. Fyddai'n cystadlu ar 6 ar 20 o Orffennaf ar S4C. So, os ydych chi isio gwylio fi, neu dod mewn person yn Glasgow, dewch i gefnogi fi.